su precio ha aumentado un 20% en el mes de abril. Les contábamos hace unos días los datos del IPC del mes de abril, se moderaba, incluso caía una décima respecto al año anterior, se situaba en el 2,2% debido a la bajada de carburantes, gas y electricidad, pero no hacía lo mismo la hostelería y sobre todo los vuelos. Suben en torno a un 20%, los nacionales un 21,3% y los internacionales un 18,8%.